Amek ara qennɛeɣ jeddi, ad ruḥeɣ ɣur-s ad as-iniɣ a jeddi ilha lɛum, ilha lebḥer. Ur yezmir ara akk ad ak-yini yelha irkelli. Netta deg wallaɣ-is diri-t. Amek ara ḥerṣeɣ iman-iw i wakken-nni ad as-iniɣ belli lebḥer-agi a wlidi yelha, ad tekkseḍ lxiq, ad d-tbezgeḍ, ad tcucfeḍ. A wlidi a jeddi yelha mliḥ mliḥ, ad tafeḍ iman-ik, ad tbeddleḍ. Umeɛna netta ur yezmir ara ad yamen belli lebḥer-nni atan yelha. Neɣ mlet-iyi-d amek ara qennɛeɣ mmi, ad ruḥeɣ ɣur-s ad as-iniɣ a mmi lexla telha. Ad truḥeḍ ɣer lexla, ad d-tekkseḍ lxiq, ad d-tekkseḍ lfakya. Ur yettamen ara, xaṭer-nni ur iḥemmel ara lexla-nni. Jeddi-nni ur iḥemmel ara lebḥer-nni, mmi-nni ur iḥemmel ara lexla-nni. D netta. Ur zmireɣ ara ad qennɛeɣ albaɛḍ ur nḥemmil ara lḥaǧa-nni. Axir-iyi ad qennɛeɣ iman-iw belli ad amneɣ belli jeddi-nni ikreh lebḥer, ad amneɣ belli mmi-nni ikreh lexla-nni, wala ad ruḥeɣ ad ttnaɣeɣ d jeddi neɣ d mmi i wakken ad ssawḍeɣ ad ten-qennɛeɣ, ad sen-iniɣ yelha lebḥer neɣ telha lexla-nni. Yal yiwen amek yettwali lecɣal, yal yiwen d acu i iḥemmel. Ur nezmir ara ad nbeddel aḥemmel i walbaɛḍ ma yella netta yeṭṭef deg wayen iḥemmel. Daymi ay amdan, ur ilaq ara ad tḥerṣeḍ iman-ik i wakken ad tqenɛeḍ albaɛḍ ɣef lḥaǧa ur s-tehwa ara. Yal yiwen amek i d-irebba tannumi-ines, yal yiwen deg wacu i yeskucber i wakken-nni ad yeṭṭef deg-s, ad yidir yes. Wamma tura, ma ad d-tafeḍ albaɛḍ yeskucber yeṭṭef di lḥaǧa, ay yewɛer ad t-id-tekkseḍ.